Урыстәыла имҩаԥысыз 15-тәи жәларбжьаратәи амонетақәа рконкурс иалахәын Аԥснытәи амилаҭтә банк иҭнажьыз агәаларшәаратә монета Аиааира 75 шықәса ахыҵра. Иара аҩбатәи аҭыԥ ааннакылеит. Амилаҭтә банк иҭнажьыз агәаларшәаратә монета Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иазкуп. Уи авторс дамоуп асахьаҭыхыҩ Баҭал Џьапуа. Амонета иану асахьа ҭихит арратә репортиор Коротков. Уаҟа даарԥшуп аԥсуа ԥҳәыс Марушьа Ԥачлиаԥҳа, Севастополь ахақәиҭтәразы 1952 шықәсазы фырхаҵарала иҭахаз лыҷкәын Алықьса Аршба ифото кны. Амонета уи сериа монетоуп. Сериа монета зысҳәо, иара абри аверс иамоу, егьырҭ амонетақәа рҟны иҟоу ауп иара. Иазы ари аконкурс азы хазы ус изыҟасҵаӡомызт. Нас иаҳбац аус, есышықәса амонетақәа иҭрыжьуа аус рыдызуло. Иазкын иара аибашьра иҭахаз, иаанхаз гәалашәара абри иазкын, юбилейная дата ҳәа. Нас аус анызуаз сара ари џьара ицоит ҳәа акәӡамызт сшааз, ари аконкурс аҽаланархәуеит ҳәа акәӡамызт сшааз. Сара ишақәнаго аус адызулон иара абри атема, нас ишьҭыхны уаҵәҟьа ари афотографиа схы иасырхәаз уи, уаанӡа еицырдыруаз фотографиа, нас хәыҷык ауаа ирхашҭуа иалагеит, егьит, аха егьыс абри аибашьра анеилга аамышьҭахь 10, 15, 20 шықәса уи абри аиааиреи агәаларшәареи асимволын СССР. Сзавымсит сара ари аҩыза, ари баҟоуп, абаҟа еиԥш избоит. Убри схы иасырхәеит. Нас ахархәара аганахьала уи баша сахьаҭыхны уи ус иуӡом, ара атехнологиа ӷәӷәа ацзароуп. Ари сеиҭысхит ҳәа, ари иараӡәк ауаа разны иалхны амонета ахаарҵо рхы ирызазымхозар, ицәгьахоит. Убри азы убри зегьы атехнологиа аганахьалагьы, агьама аганахьалагьы, аҵакы аганахьалагьы убри зегьы еинраалан, егьин изласылшоз ала иҟасҵеит. Изласаҳауа ала, излазбо ала, ауаа иргәаԥхеит, аҭыԥгьы алнахит, ицәыџьшьоуп. Амонетақәа жәларбжьаратәи рконкурс еиҿнакааит ашәҟәҭыжьырҭа Watermark. Уаҟа иалахәын Венгриатәи, Италиатәи, Польшатәи, Израильтәи, Парижтәи уҳәа амонетатә шҭақәа. Абас еиԥш атәыла дуқәа злахәыз аконкурс алахәхара акәым, аҩбатәи аҭыԥ аанкылара хымԥада ҳтәылазы узыргәырӷьаша хҭысуп ҳәа азгәеиҭеит Баҭал Џьапуа. Уаҵәҟьа зҽалазырхәыз аконкурс аҳәынҭқаррақәа рмонетный двор ашҭақәа изышьҭоу урҭ убыс иӷәӷәоуп, дара зқьы шықәсала аҭоурых змоу, ҳара уажә ҿыц ицәырҵыз, аконкурс аҟынӡа ҳахнеизгьы џьасшьоит, аха уаҵәҟьа ҳахнеизгьы иҵегьы аҭыԥ ахаҳгаз уи џьашьахәуп, уи бзиоуп, сгәы ишԥаамыхәои. Интерес измоу асиа иахәаԥшыр, амонетный дворқәа, аҳәынҭқаррақәа рмонетный дворқәа зхалазырхәыз, там, Великобританиа, там, Люксембург, Франциа, Германиа, урҭ рҩызцәа урываланы аҭыԥ рцәуго, уи даара иуадаҩуп. 2021-тәи, 2022-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭтә банк ҳазҭоу амза анҵәамҭаз иаиураны иҟоуп аметалли араӡни ирылху х-сериак аԥсарқәа, аԥыҭҳәа, абжьас, абнацгәы рсахьақәа зну. Урҭ сахьаҭыхҩыс дрымоуп Баҭал Џьапуа. Иҳамоуп асериа Кавказ ажәларқәа рышәҵатәи рҳәаҭҳеи. Абри асериаҿы иҳамоуп амонетқәа фба. Аԥсны ашәарыцаҩ, Аԥсны аҭауад, Аԥсны аамсҭа, ашьнаҟма. Уажәы иаауеит амонетақәа Ҟабарда, Адыга. Абри амонетақәа аверс еиԥшуп рызегьы. Уа иануп еицырдыруа афотограф Ермаков ифотосахьа аԥсуа еибашьцәа, аԥсуа депутатцәа. Иара убас Аԥсны абанк амузеи аҟны иҟоуп аметалл иалху агәаларшәагатә монетақәа Аԥсны афлора, Аԥсны афауна, ргәы иҭоуп аԥсуа ԥарԥалыкьқәа захьӡу асериа аҭыжьра, алеандртә, абжьас ԥарԥалыкь, аԥра ԥарԥалыкь уҳәа. Уи инаҷыданы иааиуа ашықәсазы амузеи иаиураны иҟоуп Фазиль Искандер 90 шықәса ихыҵра иазку асериа Искандер иҩымҭақәа рфырхацәа захьӡу. Урҭ сахьаҭыхыҩс дрымоуп Адгәыр Ӡиӡариа. Ажәакала, ирацәоуп амилаҭтә банк ҳаԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.